Dwi'n meddwl y peth sydd wedi cyffroi fi fwyaf yw medru gweithio gyda chwedleiwyr o ar draws Cymru sy'n gweithio drwy gyfrwng Gymraeg. Mae'n anarferol iawn i ni fedru bod mewn un ystafell gyda'n gilydd. Mae pob un ohono ni'n dod o gymunedau gwahanol iawn, ac felly mae gennym ni syniadau gwahanol iawn am sut i wneud hynny. A mae hynny wedi bod yn ddifyr, achos mae hynny'n o'i hun yn broses greadigol. Dwi'n meddwl bod o'n bwysig ein bod ni yn dysgu hanes yr hen straeon ac ailgreu nhw mewn ffyrdd modern, ella sy'n mynd i taro deuddag ella efo cynulleidfaoedd newydd. Does dim llawer o storiwyr yn gweithio trwy gyfrwng Gymraeg, ac mae digon o waith i wneud i argyhoeddi bobl, mae hwn yn rhywbeth i ni'n gallu mwynhau, ni'n gallu trefnu nosweithiau adrodd straeon. What really excites me about this project is learning about the constellations and about the stars. The people in my community probably don't know much as well, so we'll be learning together. That's a really exciting thought. Dwi'n teimlo rhyw cyfrifoldeb tuag at y cymuned sydd wedi fy mabwysiadau i rannu hen chwedlau a llen gwerin Cymru gyda nhw. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr at cael rhannu beth dwi'n dysgu a'r chwedlau dwi'n ei ddysgu, dim jyst rhai groegaidd ond rhai o bedwar ban byd amdan yr nos uwch ein penna ni. Fi moyn dod â cymuned a siarad am y ser a edrych ymlaen a weld y golau arall. Achos yr unig golau ni'n weld yn y ddinas yw trydan. It's an opportunity to work with the community and think about, the ability to look up to the sky and actually see constellations and think about them in their kind of story context. Mae'r ffaith bod fi'n gallu i blethu beth i fi wneud gyda'r anreg na i allu fy mas i weld pwy mor lwcus i ni bod ni yn gallu gweld y cytseiriau, i allu rhoi hwnna ar ei newyddwedd i bobl. Wy'n teimlo'n lwcus iawn bod fi'n gallu wneud a fi'n gobeithio bydd yng nghymuned i yn teimlo mor lwcus hefyd.